kis majoba. Oh inang nauli basa nauli lagu unang malungu ko marlas ni roha maho di portibio. Tahe. Sabi doon isuan ale. Tong makariting. Mana yung ba ni karitingon? Tujuh mama jauh. Membantu oma. Terhilala satu hari. Kamu lah bea sekolah. Karejoku. Oh, ido boru. Du ti majo terongon ne. Babere korabaon. Du tidak. Kalau mae. Ngapa tari HP? Boru. Mula mau hopel jolo tu jabu. Malap poda. Olo inong. Tahe. Burju do HP borukon. Mula sekolah disanga doro tujuma. Alay Tuhan. Sedapo mak. Pinarsitani rohanai. Asa sukses si mana Tuhan. Tunggomos doi
Ninong. Oh ido. Martami ang mahita Inong. Alay Tuhan, ramo ti masipangan mo namiyon, asal gabi bubudihan. Amen. Tidak teh buru. Kalas to alo Inong. Nantang mak nama HP hote. Alo Inong. Burju-burju mau masuk sekolah dah baru. Asa boy angkat tomu derajat ni inong mon. Asa unang lalap kita song dah baru. Alo Inong. Tamiyak ko Inong. Asa boy ho hubayin sonang. Asa boy hu bon ho mardalani. Matutu baru. Awak silam tiaran maju aku jo 7 maku bah. Awak lancar. Awak lancar. Bah. Ya dah. Boy doi dah 7 maku mau buat jagung kan? Oh, boy hian peda terlalu dah bah. Untung meda dah adong hian madong aku mau buat jagung namian. Oleh dah olo. Oh ro meda pe mau buat dan dah. Oke dah. Lah mau dah. Oleh dah. Bah. Mau lihat tema di Tuhan. Adong do rezeki dapat tu sedarion. Borat majau bah. Omaku gaji-gajian do 7 manihala. Lama jo tahe membuat karata. Mabutup dilaw sihong Loja hoinang Dinalaw mangulay Sosana tae Bideng hona sonami Holang laukat ure Deau deina Mohang tulampok Nang peloja hoinang Iko dosona Baheno Bah, godang do HP bah. Jual ma tu pajak nun bah. Terhilala. 1.000 saikat jual. Ada di dia. Dia membantu anak. Weh. Buat saya nak koi korot ai. Koham di ha tapi. Halo si jauh. Buat saya tak koi. Aning hujual tu pasar na tulang. Doham dijuali. Aning membantu ama na tulang. Dang ile naro tu hoy pe. Dilian do na tulang. Jadi tu ham di.
Ale hurang heping ni mama. Ning mambayar ado aro. Membayar SPP nanti lang. Jadi songonon mak. Ikon manakko mak. Tujang ni jol mai do. Maaf pun mana tulang. Maaf. Dang bo songonon. Mono ni mga luli hepe. Na burju mak. Una songonon manakko. Maaf mana tulang. Maaf. Tali na yun ang raw tusokko. Lawa ne. Lo na tulang. Manakko dua bayon. Yang pasebuah songoni, lado ang nangepeng na. Ako dah ngaro. Mago mau blok. Tahe. Atinay tahe permulon namin. Pergugoy mahami Tuhan. Rencana ku sogot aning lao nama mangarato. Ikon lao doa mangarato yunong ido dalan satu-satu na asa mengubah nasib tak. Asa unang dianggap remeh kita. Amin maboru. Saya molo mangarato ho burju-burju mo da boru. Olo mae. Molo ngasuk sesano na winong ipangaratoan. Hubuanan non ho mardalani tu Jerusalem. Itagati jabutan. Asa bagak. Baru hubuanan non ho keliling dunia mapokok na asa solang roham. Asa unang lalapi tadi ang gak remeh. Amin maboru. Sesaat mana ni rohamida. Amin inong. Tami ako mau deh inong. Tami aku do terus so boru. Nah, lalap do adok ko di tami aku. Malihat yung mainong. Nang tangso boru. Bibi tadi dua beko. Pokok naik kon sukses daw inong. Kan sukses do memang. Alay inong. Konso kok udah berangkat tau inong. Tami ako na udah inong. Sesehatmu udah boru di perjalanan. Alay inong. Pasti na masih oldo to boru. Oh inang pangitu Tami ako mau udah inong. Sukses mo udah boru. basa nauli lagu unang ma Alay boru. Ning borhak nama ho. Martami yang mau johi tada. Alay inong. Ya tanah martami. Alay Tuhan. Satu kinai. Lau borhat nama boruku tu pangaratoan. Ramo tiba na di perjalanan Tuhan. Asa hasea haduan. Amin. Mahak mada inong. Si tami ako mau. Bersyukur udah boru. Alay inong. Ingot inong muna sonda. Alay inong. Mulong aso sa so, unang lupaon inong mode boru. Alay inong. unang ma malungu ko marlas ni Lama dah inong. Bersyukur di pangaratoan da boru. Siya mada sunday inong. Masaya pada boru. Bersyukur udah boru. Alay inong. Siya tadi sunday inong. Masaya pada boru. Bursa udah boru. Sehat mau di pangaratoan. Yang terpengaruh hodok dak anak najugul di sanda boru. Ingat inongmu di zona susah dok. Mama.
Songon lamban eda karejo basi songoni. Jarana aha melos-melos. Lagi orang saya tahu udah beda. Nah pigarion lala mangulah tujuan jolma. Bahasa orang saya karejo eda tong molo songoni unang hian eda karejo unang hian jalo molo karejo eda tison. Wah meda ulang kerejo halangon nani. Ale kan ida molo aning karejo ikon semangat dodang lemas-lemas. Atong molo songoni mula meda satu hari pe ida karejo. Unang be karejo eda tison lemas-lemas itu. Maaf Aduh lah ida lah. Pakaian besongoni jolma karejo pera na aha. lagi tahe kabarnya boruku pe sobot sama dia. HP ku pe so adong neng manel poni bana. Suruh malbana mula edan. Ale tahe dah adong HP mate. Itu udah beda buana mon. Sabar mengeda. Siap-siap mau dah. Olo ida. Wah bayaron ibana pe disan mga ratu mga lilihe peng doa sa boy di bahagian ho. Ida nya nida. Ale. May 3 tahun mana mga rato. Saya botok sungod dia kabar nida. Toy mada di konstituan ni dari bandi pangaratuan. Bereng silam tiari halak nabur judo. Hopeda sabar madada. Olo ida. torasmu debatan di tanon unang dung mate tortorangmu bakei dan adong belabani ababailonku dia terbaik burjumi
utang di tanon unang dung mate tortorangmu bakei dan adong belabani Sangat bedi dayot, kau jadi tangan bedi dayot. Kau sasus dayot, jangan